Jadi singkat masalah soal jawab. Syariat artinya ilmu. Jadi ilmu yang beliau pelajari itu adalah syariat. Kemudian tarekat adalah beramal dengan ilmu yang kana. Setelah beliau amalkan dengan ilmu yang kana, maka terus-menerus geutanyoe naiklah pangkat geutanyoe menjadi hakikat. Makanya Imam Malik berkata, "Man tasyarra'a wa lam yatasawwaf faqad tafassaqa." Orang-orang yang tak bersyariat, dia sudah punya ilmu tetapi tidak punya tasawuf. Dia hanya beramal dengan syariat, mana beramal dengan syariat artinya hanya melakukan ibadat-ibadat, puasa, sembahyang, itu beramal dengan syariat, akan tetapi tidak menjaga hatinya, faqad tazandaqa, maka faqad tafassaqa, maka dia pada satu saat akan fasik, akan terjerumus kepada maksiat. Wa man tasawwafa, dan orang-orang yang langsung dia bertasawuf, wa lam yatasyarra, tapi tidak belajar ilmu syariat. Jadi langsung dia zikir kepada Allah, hana geuteupeue peue halal, peue hareuem, kiban cara zikir, kiban cara nyang hana gét. Faqad tazandaqa, maka kadang-kadang dia akan menjadi kufur, naudzubillah. Nyoe kheun, kon kheun lôn tuan, kheun Imam Malik. Makanya tanyoe na bertahap. Di dalam ilmu tasawuf disebutkan bahwa hakikat nyan ibarat permata nyang na lam laôt. Syariat nyan kapal. Tarekat nyan adalah noe. Maka lé geutanyoe, nyang pertama harus na kapal syariat lé. Belajar ilmu agama, belajar ilmu fikih, bagaimana cara sembahyang, bagaimana cara puasa, kiban sah, kiban hana sah, dan nyang halal, dan nyang hareuem, nyan lé nyang pertama. Nah, ureueng nyang seubahagian ka salah. Nyan hana peureulèe lé ilmu syariat. Nyang penting langsung keu ilmu hakikat. Hana mungkin. Hana mungkin lé tairing dari ateueh ilèe kemudian beutôi. Adak na pih, si hana mungkin patah fa, na pih patah fa. Artinya hancur katanya. Hana mungkin lé tanyoe hana kapai, hana laôt, kata noe, hana mungkin. Maka peureulèe kapai kemudian peureulèe noe. Ataupun istilah yang lain disebutkan lé boh ilmu, ya, syariat, tarekat, hakikat, lagèe u. Yang tujuan u adalah hakikatnya adalah santan jih. Tetapi untuk sampai kepada santan nyan hana mungkin meunyoe kon taprok kulét luwa ilèe phôn. Kemudian taprok brôk ilèe. Kemudian baru na santan takreh ilèe. Lheueh takreh nyan tacupak ilèe baru teubiet santan. Jadi kiban dari yang beutôi meunyoe keudeh santan, tetapi tidak melalui prok u, tidak melalui sunda. Hana mungkin. Jadi, ya tu, makanya harus bertahap. Yang pertama syariat, belajar ilmu syariat, kemudian amalkan bagi syariat yang biasa, puasa, sembahyang, kemudian bersihkan hati kita yang ilmu tasawuf dengan tarekat. Jadi, bersihkan hasud, bersihkan dengki, jauhkan sifat-sifat tercela, isi hati kita dengan sifat yang terpuji. Baru martabat dia kepada tingkat hakikat. Meunoe ka gura, ureueng-ureueng hana mamai sapeue pih, sapeue ka hakikat. Sapeue ka hakikat. Nyoe yang bahaya sudah terjadi. Ha? Sudah terjadi, ya, dan lanjut. Nyang keudroe nyoe persis lagèe u ka tacok, tetapi hana dilalui oleh sunda, hana dilalui oleh prok. Subhanallah. Nyoe bahaya. Maka pernah tadeungoe-deungoe meureuka saleb buta. Inilah terjadi saleb buta. Saleb buta ini tadi, saleb adalah orang yang menempuh jalur akhirat. Buta karena buta syariat. Maka di tuboh nan tu, di ureueng awai na salek nyang beutôi, na salikin, na salek kita nyang ada lagi siyarus salikin. Jadi salik itu adalah orang-orang yang menempuh jalan akhirat. Nah, makanya ureueng tanyoe harus untuk sampai kepada hakikatnya harus talewati jalan-jalan syariat. ka belajar ilmu syariat ilèe baru troh kepada tingkat hakikat, baru troh kepada tingkat makrifat. Jadi hana salah. Boleh dalil. Kemudian kiban antara Allah ngon uroe akhirat. Ngon uroe akhirat nyoe hanjeuet tasamakan lagèe donya. Allah telah sampaikan, "Wujuhun yauma'idzin nadhirah." Pada satu saat kita akan melihat Allah. Kiban cara takalon Allah uroe akhirat. Nyan hanjeuet tapeugah cara, nyan peugah salah ni. Nyan tapeugah salah. Jadi, pertama, akhirat itu jangan dibayangkan seperti di dunia. Hanjeuet tabayangkan uroe akhirat nyoe lagèe nyang ka teujadi di dunia, ya. Ya. Jadi, tanyoe di dalam taukur sesuatu, pembicaraan nyan hanjeuet taukur dengan persoalan akhirat nyan hanjeuet talogikakan dengan pikiran. Lagèe talogika kiban azab kubu nyang seubeuna jih. Inoe na ureueng-ureueng nyang masa alat di dalam kubra, na jih sapeue. Jadi tugas geutanyoe aja dan dalam bidang nyan adalah mempercayai, mengiktikad. Karena itu merupakan ayat Al-Quran, kaifanya la kaifa. Hana istilah bagaimana, hana istilah kiban. Karena begitu tapeugah kiban, langsung salah. Karena kita peugah, karena persoalan itu merupakan persoalan lagi akhirat. Jadi, bèk dibayangkan dengan mata nyang lagèe nyoe, dengan keadaan nyang lagèe nyoe. Jadi, bicara tentang masalah Allah, hanjeuet tasamakan dengan makhluk. Meutapeugah bak kayèe uroe akhirat, hana tapeugah. Akhé jih ka tapeugah bahwa cabeueng keudéh u langèt, boh u yup. Cabeueng u langèt keudéh, teurakheun ukeue u langèt, boh u yup. Sabab ka tapeugah, boh pih watèe ukeue u yup, dah rasa. Nyoe meunan geupeugah gambaran. Jadi, la kaifiat, hana tatu'oh kaifiat nyan, dan tidak boleh disampaikan kaifiat. Meunyoe na ureueng nyang peugah kaifiat nyan, tanda kon lagèe nyan. Sabab bicara uroe akhirat adalah tidak bisa tagambarkan lagèe saat yang terjadi di dunia. Nyoe nyang ka meujalela uroe nyoe tentang masalah perkawinan gohlom jitanyong lé suami. Nyoe nyang pertama sekali, lé nikah hana sah. Nyang keudua, terus-menerus dia berzina. Ha? Terus-menerus berzina. Jadi, makanya, ureueng inong nyoe, bahkan uroe nyoe ureueng inong na nyang taleuek droe-droe. Geupeudeh taleuek, hanjeuet. Dan nyang na ikatan dengan ureueng agam nyan merupakan ikatan yang berat dalam udép nyoe seubeuna jih. Jadi, hana kebebasan bagi geutanyoe untuk teumaleuek, hana kebebasan. Karena Allah menciptakan geutanyoe adalah na kekurangan di segi akal, maka diserahkan untuk taleuek kepada ureueng agam nyang leubeh sempurna akal. Gara-gara na keberanian mantong uroe nyoe lé geutanyoe ureueng inong, cukup le ka ureueng inong nyang taleuek droe keu. Nyan pulang Allah geubri taleuek bak geutanyoe nyan, nyan teuka hana lé ureueng kawén di ureueng. Jadi hana ureueng kuat na keturunan, mandum di ureueng inong barô 5 uroe geukawén na mantong bacut taleuek droe keudroe. Jadi bahaya. Maka syariat Allah itu sudah sangat sempurna Allah berikan kepada geutanyoe. Jadi, kon ada jih kekurangan, Allah geupeurendahkan ureueng inong kon. Nyan mandum-mandum nyang ka na syariat nyoe adalah untuk kesempurnaan di dalam menjalani kehidupan. Dalam kehidupan ureueng lawét nyoe ngon ureueng awai kan sangat jauh berbeda. Walaupun na harta, na ini, na itu, hana jumpa keunan dua boh di uroe nyoe ka di triliun. Di ureueng awai kiban seulamat-seulamat dalam perkawinan dan pernikahan. Nyoe gara-gara lé nyoe ka salah dalam menjalani udép. Kira-kira demikian. Jadi, han sah, han sah ureueng inong nyang gohlom taleuek lé suami nyang menikah laén laju keudroe, ataupun nyang mita kali-kali liar, juak putri droe, dan berbagai macam sebab, harus melalui kadi nyang resmi, meunyoe na kekurangan suami pih. Dan di kadi nyang resmi nyan pih kekurangan suami nyan nyang sesuai lagèe hukum-hukum agama. agama, meunan teuk meuturi-turi ureueng, keu palée ureueng gaho, tinggi. Jadi, hanjeuet ata nyan. Kecuali na kekurangan nyang dibolehkan, ureueng agam pungo, nyan jeuet meuturi, ureueng agam supa, ureueng agam, ureueng kheun leumoh syahwat, impoten, nyan pih telepon, nyan tu kana dua boh aneuk, ka ada cai kana, ureueng agam ka, kana sihat nyan sah. Jadi, ada hal-hal yang menyangkut dengan agama. Jadi, nyoe nyang peureulèe ada. Jadi, lanjut lé itu, gara-gara na kekerasan dalam rumah tangga, na sedikit persoalan, ka langsung lé nyoe, ya, berangkat untuk lé dia berpisah dengan suami itu. Hukum jih dosa. Maka, bila kada hari-hari Rasulullah lagi rayutan, ya. Lakèe cerai mantong deungon hana sabab, neuraka jahanam. Nyoe lakèe cerai mantong. Pun dah binoe sudah geuplueng nyoe. Nyang menikah lah.